lĕ hŏ, kâo mă brơi hŏ. Anai rơgơi pĕ boh, hăm lĕ. Hăm yơh. Kơ djai. Eta anai, wơ̆t boh lia anai mă ŏm hăm. Hăm lĕ. Tơkrăn ƀăt mơ̆n lăp plơi lăp anai. Rơgơi đa anai pĕ boh. Lŏ hiơr, đăp pơhiam. Anai yơh weh. Anai boh mơyah anai. Ơ huĕ. Anai anai, anai mơ̆ lĕ anai kuah boh mơyah anŭn dih, anai pĕ dih boh anai, anai, anai. Boh mơyah ñu boh čang klĕ klor anai, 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 anai. Brư. Kơ hmâo ta. Anai, anai, anai kuah anai. Ak mơ̆n. Ak sô kuah. Ră anai. Ak mă bruă anai rưh rơi mă bruă anai. Sang Thái Lan bưh, Việt Nam bưh, anai kuah anai. Tơ ƀuh anŭn, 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 kuah boh, anŭn, anŭn. Anŭn, kar wa tôm sôk anŭn. Anŭn, anŭn. Anai, anŭn kuah anŭn. Pơ plơi lĕ hăm ha gih kuah boh ha, kuah anai, anai. Anŭn, anŭn. Pran đe yă anŭn, anŭn. 60 thŭn tơ tak, pran hloh kơ anŭn. Blar, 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 mă. Ƀuh ti. Kơ tơ̆ng ai biă sôk, sôk ñu anŭn mŭt lĕ anŭn, anŭn. Tŏk hĭ anŭn lơ̆m anai anŭn kăn gui glaĭ anŭn, anŭn. Sar. Anŭn, ia, pơanăn anŭn mơ̆ ia kơ hê ră anai anŭn mơ̆ ia boh mơyah ia, anŭn weh. Anai boh čŭ anai kâo, boh anai mơ̆ ia pĕ boh čŭ anai. Anai boh čŭ, ia kơ čŭ anai čŭ, anăn čŭ ia, anai boh čŭ ia. Anai, anai mơyah anai, anai hê, anai, anai, anai mơ̆ ia boh mơyah. Boh anŭn ngur, hiam să đĭ anŭn. Anai, boh anai. Boh mơyah hă. Phần Lan iâu boh lŭk kai yơh. Trĕ ta anai lĕ boh mơyah yơh. Anŭn lĕ. Boh čŭ lĕ boh čŭ, boh mơyah lĕ boh mơyah. Anai, mă anai kuai, anai pĕ kuah tơ̆ng rŏ. Mă lĕ sôk. Anai, kơ tŏ. Anai. Anai, tơrơh, tơrơh. Pă kơ tôm čŏk. Pă anai kơ tŏ. Năng wă anai, anai kuah anai. Boh. Anai kuah. Bruă mă bruă yuak. Anai ia kuah boh anai, ia kuah boh mơyah anai. Anai kơ anai. Yô. Yô anai yô hrăp boh anai. Hrăp lĕ, hrăp mă glĕ pơčang truai truai đĕč. Anai. Anai boh mơyah anai, anai. Pah. Dŏ lih. Wăk ñu anai, anai, anai. Pang đơi wăk anai, anai, anai. Tơ brơ. Jŏk ngă rơh anai đa huang mơ̆ hŏ gleh. Mŭt anai gai, mŭt anai ngăn đai. Mŭt lơ. Mŭt ngăn ngă anai, anai, anai. Rơh anai yơh đai. Ră kơ. Pô dih mĭ khiang anai. Ngŏ ngŏ anai. Đang boh anai anai. Đang boh soh hă. Anai amĭ Khiang anai, anai phrâo glaĭ Việt Nam, ta pĕ boh hlăm yơh. Pha tơđôč tah. Brơi tơđôč tah anai, anai. Ngă hlăm pĕ boh. Kâo yơh wơ̆t. Ta blơi añŭm sa ñăm ƀŏk ƀañ ƀŏk anai. Anai, ngur anŭn. Pioh lơ̆m ƀâo. Anai, đang ñu soh anŭn, anŭn. Pơ̆n anŭn pĕ ƀơi dih. Đang ñu anŭn, anŭn, anŭn. Krơ̆t ñu soh anŭn, anŭn. Hei. Krim. Čim anŭn tet tet kyâo anŭn. Đah rơklai, đah rơklom, pơlan ngă kyâo ñu anŭn. Tơm yơh, pĕ yơh, kơnh dơ̆ng kuai. Ai anai huă sai man đơi, ai anai. Huă sai hiam soh, ƀơ̆ng rơmuah. Hiam lĕ, huă sai yơh klai, ih si nao hua. Hiam lĕ. Mă đang suôt, nao čah hua blang tai, tar. Ơ amĭ ama yang ƀu sai anai lah. Tơman čăk kôh. Tih čoh rai tih. Sai kai nŭ, kan sin, ñăm ƀâo. Ua lĕ ta ñu kia ta tuôn anai. Anai, huă sai dah rai. Anai lĕ anŭn klai kơ ƀuh yang anai lĕ. Kuah boh, pơkian yơh. Kleh yơh. Năng anai anai plai grah, huă sai anai. Run gih rai pơ anai. Ôi, gih lĕ. Anai ñu. Kơ mơ̆ng ti. Lăn tih mă mơ̆n. Tang anai, anai kuah anai. Anai samơ̆ kuah. Kơ tang mơ̆n anai. Ñu yus. Kuah tang tang yơh mơ̆n. Mơ̆n đŭk anai kuah ƀơi. Ƀơi, mơ̆n đŭk anai kuah. Hai đơi anai kuah. Kuah đơi kơ anai anai mơ̆n. Tăn anai pai. Mơ̆n đŭk anai kuah tih ƀơi. Ai anai hai đơi ai. Ai anai pran biă rơđăm ơi. Mai anŭn, kơ tuah, kơ tuah, kơ tuah rŏ kar hua. Anai. Anai kuai mơtaih. Anai đah biă. Anai sum kol meh anai. Anai kol meh. Pơ dih ƀôn amĭ, kuă pĕ dih. Pơčăp dih, pĕ ñu. Anai dŏ ñu. Anai lah pil kuwis, yŭk kơ anŭn, kăk kơ anŭn, kol mơ̆n anŭn, anŭn yŭp ñu. Tơm yơh, pĕ boh yơh, klăm yơh. Prơi ngeret ai anai. Ngeret ai anai, dah lăi tuh rơ̆ng. Jŏk ñu, jŏk ñu ai. Riu mơ̆n. Ơ, mĭ ƀu čah tơm anŭn. Anai yơh, hơdah. Ƀing anai mă bruă yuăp. Djai anŭn. Pơ dih dua čô, pơ anai dua čô. Tik tuk, tik tuk, tik tuk. Anai. Anŭn, ƀơi ah. bruă anŭn lah. Yơh, yơh. Ƀuh arăng mă bruă. Ti pô điện thoại anai. Ñu iâu glaĭ ñu pô tơm iPhone 15 Pro Max Ultra. Ê, yă dih tơdơ̆ng gĕt. Dui ôh, mă bruă. Ê, dui ôh tơdơ̆ng, kŭm nanao mơ̆. Năng rŏ yă kơ anai nă. Ti tăng tai ñu ti. Ti lĕ, tơ rơmui biă. Hăm lĕ. Ti. Huĭ đah ti. Kơ čuă nao đah čuă djơ̆ boh, čŏk kơ. Quay cái bẹt đờ hả? Ñu dŏ kơ ala rơ̆k, thâo ƀuh biă ôh, ñu boh mĭn đa. Anai ñu dih, yua ƀuh kơ, ñu dŏ kơ ala rơ̆k hăm lĕ anai. Ñu dŏ anai, anai, ta quay đĭ anai, ta ƀuh anai. Anai, anai. Đang boh pơ sumi. Anai čah tơm anai kâo kuah anai. Sŏk nuk soh anai. Tơl lĕ ƀing anai, anai, ƀing anai anŏ arăng ƀơ̆ng sot ču ču anai. Boh kyâo čah glai klô anai arăng ƀơ̆ng sot boh anai. Ƀing ču ču anai. Ƀing kuah, ƀing boh anai kuah mơ̆ng anai. Ƀing klăm ƀing sơngol yơh. Kuah yơh.